السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndikulandireni programu ya Islamic Guide yomwe imakufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Dave Umar. Programu ya lero Sheikh Saad Wasi akhala akutikumbutsa pamutu wa machiritso. Munthu ukadwala nthenda ina iliyonse umafuna kuchira, ndipo pamene wachira kodi mumadziwa kuti machiritso amachokera kwa ndani? Khalani pomwepa, Sheikh akhala akutikumbutsa pamutu umenewu. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Sheikh, ndikulandireni, ndathokoza kwambiri chifukwa chobwera kudzatikumbutsa mutu umenewu wa machiritso. Jazakumullahu khairan. Inenso ndathokoza kwambiri pondiyitana kuti tibwere kuno ku MBC ndi cholinga choti tiwakumbutse anthu pa nkhani yokhudzana ndi machiritso. Ndi posatayi nthawi Sheikh, ndinamumvapo wina wake akunena kuti ineyo ndinkadwala kupanda aujeni kundithandiza mu njira yotere kaya kundipitisa ku chipatala chakunja sindikanakhala ndi moyo. Ndimafuna kuti mutu wathu wa lero lomwe tikukambirana kuti kumbutsa pa nkhani ya machiritso tinyamuke kuchokera pamenepo kuti kodi ngati munthu uli ndi maganizo otere kuti kupanda akuti kundithandiza kundipitisa ku chipatala kundilipirira ndalama ku chipatala sindikanakhala ndi moyo, Chisilamu chimati chani pa nkhani ya machiritso? Machiritso amachokera kwa ndani? Brother anga, kulankhula mwachidule komanso momveka bwino, machiritso amachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Machiritso samachokera kwina kulikonse, pokapoka ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumeneko ndi komwe kuli machiritso. Malingana ndi kulankhula kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu hadithi yolemekezeka yomwe anayilandira Abi ad-Darda. Sahaba ameneyu anafotokoza kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adanena mthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala, madaliso a Mulungu ndi mtendere zipite kwa iye, kunena kuti inna Allaha anzala ad-da'a wad-dawa, kuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala adasisa nthenda komanso ndi machiritso. Kusonyeza kuti matenda amene munthu wina aliyense amadwala anasika kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mulungu sikuti anangosisa matenda okha iyayi, anasisanso machiritso, kachizidwe kake kamatenda. Ndiye mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapitiliza ponena kuti waja'ala likulli da'in dawa'an, kuti ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anawapangila matenda ena aliwonse kachizidwe kake, kuti matenda ena aliwonse amene munthu angadwale ndithu matenda amenewo anasika kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso Mulungu sikuti anangotumiza matenda okhawo, anatumizanso kachizidwe kamatenda amenewo. Ndiye mtumiki anabwera ndi chenjezo ponena kuti fatadau, kuti funani machiritso. Apa akuwauza anthu odwala, komanso akumuuza munthu wina aliyense kuti ngati munthu wadwala uzikhala ukuwasakasaka machiritso pogwirisira ntchito njira za machiritso. Ndiye kumapetoko anabweranso ndi chenjezo ponena kuti wala tadawau biharam, komano machiritso tisawasakesake mu njira yolesedwa, njira yomwe ili ya haramu. Apa tikupeza kunena kuti nthenda inasika kuchokera kwa Allah, komanso machiritso Allah anawasisa akupezeka pano paziko lapansi. Nde pamene tikupeza kuti matenda ndi machiritso zinachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pali hadithi yosatira imene tikuyipeza kuchokera kwa Jabir. Iye akufotokoza kunena kuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ananena kuti likulli da'in dawa'un, kuti ndithu matenda ena aliwonse ali ndi kachizidwe kake. Fa idha usiba dawa'u da'i bara'a, kuti mankhwala akagwirisidwa ntchito pa matenda amene munthu akudwala umachiritsidwa biidhnillahi azza wa jalla,
kuti umachirisidwa ndi chilolezo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kusonyeza kuti mankhwala paokha alibe kuthekera kuti akhoza kumuchirisa munthu, pokapoka Allah subhanahu wa ta'ala ayikire zanja pa nthenda imene munthu akudwala, kapena kuti ayikire zanja pa mankhwala amene munthu wawagwirisira ntchito, kuti mulungu alole kuti munthu ameneyo achirisidwe kuchokera ku mankhwala amenewo. Shehe, imene mwafotokozera mwandipasa mahadithi awiri. Hadithi yoyambayo mwafotokoza nditu mumveka bwino kunena kuti Allah adapereka nthenda, komanso nthendayo adayipasa machiritso kapena kuti mankhwala. Hadithi yachiwiriso imene ikukhala ngati kuphera mphongo pa hadithi yoyamba ija. Koma ndikakumvesesana imene mukuyankhula za mulungu zimakhala zovuta kumazitsutsa kapena kumafunsa mafunso ambirimbiri. Koma imene mwafotokozeramo sizikukhala ngati zikutsutsana iye akunena kuti Allah adapereka nthenda, kenakonso adapereka mankhwala. Ndipo pamene munthu ukufunafuna machiritso amene wawo umakayapeza kwa Allah kapena ku mankhwalawo. Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala pomwe tikufotokoza kunena kuti ndi amene adasisa matenda komanso ndikachizidwe. Machiriso amachokera kwa Allah, komano kuzela mankhwala amene anthu amakhala akuwasakasaka posakasaka machiriso kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwachisanzo Musa alayhi salam, tikuziwa kuti Musa anali mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa ndi mtumiki mmodzi amene anadwala mu nthawi yake. Komano Musa alayhi salam atadwala, iye uja anali ndi mwayi wonena kuti amalankhulana ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumamvana mawu kumawu. Musa anamulankhula Allah subhanahu wa ta'ala ponena kuti ndadwala ndikumva m'mimba. Ndipo Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala Musa anamuzindikirisa mankhwala, mtengo oti iye apite akautenge augwirisire ntchito ndipo amwe, kuti akamwa ndi kuti Allah subhanahu wa ta'ala azampasa machiriso nthawi yomweyo. Musa alayhi salam adasatira zimenezo, ndipo atagwirisira ntchito anapeza machiriso. Kutha kwa zaka zochuluka matenda aja Musa anadwalanso kachiwiri. Musa alayhi salam anakumbukira ponena kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala nthawi ina yake nditadwalanso matenda ngati omwewa ndinamulankhula ndipo anandiuza mankhwala oti ndigwirisire ntchito. Ndiye Musa anapita kukautenga mtengo uja ndikupanga zimene anauzidwa pa nthawi imeneyo yakumbuyo ija. Mankhwala aja atawagwirisira ntchito kunapezeka kunena kuti Musa sanachire iyayi, matenda analibe akupita msogolo. Ndi pamene Musa alayhi salam anamulankhula Allah subhanahu wa ta'ala ponena kuti zikukhala bwanji mankhwala omwewa siku lina ndinawagwirisira ntchito pa nthenda yomweyi ndinapeza mpumulo, koma lero ndawagwirisira ntchito matenda anga akupita msogolo. Ndi pamene Allah anamuuza kunena kuti siku loyamba lija iwe utadwala unabwera kwa ine pozindikira kuti ine ndiye mwini wa china chilichonse, komanso ine ndiye mwini kuchirisayo, ndipo ndinakuchirisa kuzela mu mtengo umenewo. Komano siku la lero iweyo wango ukumbukira mtengo, ineyo wandiyiwala, ndiye nanenso ndakuyiwala. Ndi apo amafuna kumuonesera Musa kunena kuti mu mtengomo mulibe china chilichonse, komano machiriso amachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuona hadithi ija ikuchita kumasola momveka bwino kuti machiriso amachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ndikakutenga nino mkati mmene tinafotokozera kumayambiriro kuja. Pamene ndili pano ndagwa, inu mwanditenga kundibereka kuthamangira nane kuchipatala. Ndachira. Anthu umeja nkundoza kuti ino tumene mabwera kuno kuti shehe analita kuberekani. Ndine ndikayime pachulu kuti ineyo ndinagwa ineyo. Kupanda shehe sadi kundinyamula kundibereka kunsana kuti nane kuchipatala pano kulibe ine nditamwalira. Kuyankhula pamene kundikola kuika shehe pamene munthu ukuthokoza zimene munthu anakuchitira. Tikapita ku malamulo achipembedzo kumeneko ndikulankhula kola kuika. Chifukwa chonena kuti wakufa lero sangafe mawa, wakufa mawa sangafe lero. Munthu wina aliyense amene nthawi yake yamukwanira, wallahi nthawi yomweyo amabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Komano kwa amene masiku ake alipobe ndenga kale atavulala cha mtundu wanji, amene yo Allah subhanahu wa ta'ala azampasabe njira yoti apezele machiriso. Ya komano kulankhula kunena kuti chipanda aujeni bwenzi ine kulibe, tizindikire kunena kuti iwo si mulungu, komanso iwo si wolenga iyayi. Mwini moyo ndi mmodzi,
nkuona Allah anatiuza kunena kuti imfa komanso ndi moyo zinachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwini wake ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndithu Musa koyamba anamuuza kuti katenge mtengo wakuti umwe, anachira. Kachiwiri mtengo umwe uja anakapanga sanachire, kusonza machiliso amachokera kwa Allah, anamuuza kuti kapange. Kachiwirika sana mkumbuse Mulungu kuti mtengo uja ndikamweso. Now funso langa ndilonena kuti pa nthawi imene munthu ukuyeneka kumwa mankhwala kapena kukapempha machiliso kwina kulikonse kwene ungapite, uzipita kundi shehe kuti akuthandize kupemphera kuti zimene zitheke, kapena uzipita bwanji pokapeza machiliso? Kusakasaka machiliso mukayiyang'ana hadithi yoyamba ija atichenjeza kunena kuti machilisowo tisawasakesake munjira ya haramu. Zomwe zikusonyeza kuti kusakasaka machiliso kuli munjira zosiyana-siyana. Koma ngati munthu okhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, zimafunikira kuti machilisowo awasake moyenda mmapazi antumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapena kuti kusatira malamulo achipembedzo posakasaka machiliso. Ndiye ngati munthu usakupeza bwino ukusakasaka machiliso, nkhani yayikulu iweyo ukhale ndi tauhid, kuyezamira mwa Allah. Uyezamile mwa Allah subhanahu wa ta'ala pachina chilichonse, kuti mankhwala amene ndikumwawa, izi zimene ndikugwiritsira ntchitozi pazokha zilibe kuthekera kundichiza ineyo. Pokapoka iyi ndi njira yomwe ndikumpemphera machiliso Allah subhanahu wa ta'ala, kuti Allah andipase machiliso. Ngati mmene timakasakira chakudya, tikuziwa kuti munthu ikakupola njala imatha ndi kudya. Ndese sitingangokhala kunena kuti ngati yandipola njala olo ndisakadi Allah andikhutisa, ndizosatheka. Pokapoka tisakesake, ndipo Mulungu amatifewesera kuzera muzimenezo. Komano zosakazo zikhale za halali. Nde palibe kuti tilowera kuti komano ngati munthu nsilamu njira ya haramu amaiziwa, komanso njira ya halali amaiziwa. Ndi njira zabwino zoti munthu upezere machiliso za halali zimene muna chisilamu chinatilamula ndi ziti, ngati Mungu akwanisa kuzifotokoza? Njira za halali zosakira machiliso ndi mankhwala. Nde mankhwalamo muli maruqya, muli mankhwala akutengo, of course kuti mankhwala akuchipatala izi zomwe atibweresera anzathu achizunguwa. Iyayi kumene kwendikomwenso anthu ambiri amakapezera machiliso. Nde mwachidule tingonena kuti njira zosakira machilisozo ndi zambiri, koma chachikulu kwambiri munthu ngati nsilamu aonesese kunena kuti machiliso akuwapeza munjira ya halali. Ya chifukwa kuchipatala timakapeza machiliso komanso ndi halali, komabe muzaona kuti kuchipatalako tikhonzabe kupeza mankhwala ena onena kuti mankhwala awa ndi chipembezo sizikugwirizana. Mwachisanzo mankhwala omwe mkatikati mwakemo mungapezeke zinthu zolesedwa, ngati mwina zokhuzana ndi mowa, zokhuzana ndi chamba, zinthu ngati zimenezo. Ndiye mbali ina iliyonse ya machiliso imakhala bekuti izi zolakwika, izi ndi zabwino. Ya zimenezo ndithu zilipo. Ndiye mwachisanzo mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallama njira yomwe ankagwirisira ntchito ndi arruqya shar'iyya. Iyi ndi njira yomwe imagwirisidwa ntchito munthawi ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, komanso ndi wophunzira mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndithu she imene mukufotokozera ndikuzipasa maganizo onena kuti ine ndili kunyumba programu ndikuonera amene wakhala panopo si ineyo. Zikundimvekera ngati kuti imene mukufotokozera munthu amadzoti pamene munthu wadwala kumene amathamangira kukapeza machiliso ndi kuchipatala. Koma imene mukufotokozera mushezi kukhala ngati kuti mwina kulipo kwina kwake kumene munthu ukuyeneka kuti ukapeze machiliso kumene koko, kapena ndikukumva ni molakwika? Tinene chonchi. Machiliso ngati mmene takambira muja kuti timawapeza mosiyana-siyana, komanso tizindikire kunena kuti matenda amabweranso mosiyana-siyana. Ya mwachisanzo pali matenda achilengedwe. Matenda achilengedwe thandizo timakalipeza kuchipatala. Zimenezo ndi wina aliyense avomereze kuti matenda ngati malungo, achina kolera, achina TB,
matenda oziwikawo machiliso ake timakawapeza kuchipatala. Ndiye pali matenda ena omwe amakhala akumidima, kaya mwina wapangidwa chipongwe ndi afiti walozedwa, kaya mwina wakhunzidwa ndi diso loyipa, kaya mwina wakhunzidwa ndi nsanje, kaya mwina majini akupanga chipongwe, kapena kuti wapangidwa ataki ndi majini. Zinthu izi machiliso ake kuchipatala kulibe. Ndi zomwe timatha kuzipeza machiliso ake kuzera mu ruqya kapenanso mankhwala ena achikuda. Ya tikamakamba za mankhwala achikuda, anthu ena mwina amaona kuti na mankhwala akuthengo ndekuti ndi haramu. Iyayi, mankhwala achikuda sikuti onse ndi wolakwika, komano zimangotengera kuti kodi munthuyo wapita kwa ndani, munthuyo amapanga zotani, nanga ampasa ndondomeko ya mtundu wanji. Chifukwa uharamu umabwera malingana ndi kasakanizidwe ka zinthuzo komanso ndi kagwiritsidwe ka ntchito ka zinthuzo. Komano machiliso timawapeza kuchokera malo osiyanasiyana. Ndithu. So mukutilimbikitsa kuti kuchipatala tizipita, koma tizipita ndi chikhulupiriro chonse cha Allah kuti ndi amene amapereka machiliso, komanso mukutilimbikitsa kunena kuti pali matenda ena ngakhale mankhwala achikuda ndi otheka tikhoza kugwiritsa ntchito bwinobwino. Palibe chovuta. Kuchipatala tizipita kumene tikadwala timakapezako machiliso. Iyayi zomwe tikudwalazo sizikukhuzana ndi kuchipatala, timapita kwa mashehe kapena kumene kumankhwala achikuda. Nkhani yake tikapeze machiliso. Komano mankhwala achikudamo zofunika kusamala, tiwapeze anthu amene akuziwa njira za halali. Ngati munthu uyo amachuka ndi njira za haramu, ndekuti si bwino kumpitira munthu ameneyo kukampempha thandizo pa nkhani zokhuzana ndi machiliso, ndekuti akatilowesa kumalo kosakhala bwino. Mukuonera Islamic Guide kuchokera kuno ku MBC, ndipo lero Sheikh Saad Wasi akutikumbutsa pamutu wa machiliso kuti kuli machiliso amachokera kwa ndani. Programu ikupitirira. والصلوات والطيبات لله يا الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Che ndikulandirani pamene tikupita ndithu kugawo lotsiriza la kucheza kwathu. Kumambira kuja mafotokoza ndithu kunena kuti pali mankhwala, pali matenda kuchipatala tikapeza machiliso, koma pali matenda ena kuti mwina tikuyeneka tipite kukapeza machiliso amenewo kudzera munjira ya ruqya, komanso munanena kuti angakhale mankhwala achikuda. Apapa ngakhale simunatchule kuti asing'anga, koma zimanimvekera ngati choncho. Chisilamu pa za using'anga izi chimati chani? Tikapita ku Chisilamu, nthawi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anthu amene amawachiza anthu pakugwirisira ntchito mankhwala achikuda analipo. Komano kubwera kwa Chisilamu, mtumiki anangowapasa upangiri kuwaphunzitsa njira zabwino zoti iwo azigwirisira ntchito, kuwachosa ku njira zolakwika ndi kuwayika mu njira zabwino. Anthu ngati amenewo amene amagwirisira ntchito njira zabwinowa kumbali ya azising'anga, palibe chovuta, munthu akhonza kuwapitira bwinobwino. Komanso anthu amene amaziwa mitengo yonena kuti kutenga mtengo wakuti ndiwakuti kuphatikiza munthu kuphika nkumamwa, kapena mwina kumazola, kapena mwina kusamba, popanda kuphatikiza ndi masigino ena ake, palibe chovuta china chilichonse. Komano mankhwala omwe Chisilamu chimatilesa ndi mankhwala onena kuti mwachisanzo munthu amaziwa kunena kuti mtengo wina uliwonse oti munthu akhonza kuudya ndi kusapeza vuto kuchokera ku poison wa mtengoyo, ndekuti palibe chovuta china chilichonse akhonza kuugwirisira ntchito. Ndipereke chisanzo mtengo wa nandolo. Ambiri nandolo timamuziwa, timadya, komanso timapanga ndiwo. Nthawi zina muzawapeza anthu ena akunena kuti katengeni masamba anandolo ndi nsisi pa matenda anuwo, taziphikeni zimenezo.
ndiye amatha kubweresa ndondomeko yonena kuti nthawi yoti mukufuna mumwe mankhwalawo mukamwere mchipande, komanso pakumwa mukayime pakatikati pa chiseko, mukayang'ane kunja kwa nyumba yanu kapena mkati mwa nyumba yanu ndiye muzikamwa mankhwala amenewo pa chipembedzo ndi haramu. Kuima pakati pa chiseko chifukwa maibada amene apasidwa malo amenewo sakugwirizana ndi ndondomeko ya mankhwala. Komano ngati zili zoti kungophika kupungula maziwo ndi kumwa palibe chovuta china chilichonse. Zofunika kuti mankhwalawo akafike m'mimba akalimbane ndi nthenda yomwe tikudwala. Koma ngati zili zoti mukamwere pakhomo kapena mwina kuzala mutayang'ana kummawa mukapende mphepo zinayi, mankhwala amenewo ndi haramu. Chifukwa zimakhala kuti tikupempha thandizo ku ziwanda sopano. Anandiuza wina wake kuti inuyo munazama kwambiri nkhani yochiza anthu pa njira ya ruqya. Kodi shehe amene amachita za ruqya tinganene kuti ndising'anga? Inuyo ndising'anga shehe? Pepani ndifunsa choncho. Ya shehe amene amapanga za ruqya ameneyo si nsing'anga iyayi. Chifukwa ruqya tili ngati chipatala. Mwinanso azising'angawo ndi zina. Chimene chijaso ndi chipatala komano chimene amachigwirisira ntchito mwa njira ina. Komano ifeyo kumbali ya zina sangatiphatikize ndasing'anga. Ife ndi mashehe aruqya. Aruqya tushariya. Tikamati aruqya tushariya ndiye kuti ndi udokta ovomerezeka omwe tikuupeza kapena kuti omwe tikuuphunzira kuchokera m'maudokta antumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imafika nthawi shehe yoti munthu kudwala mutu nthenda ina iliyonse kumwa mankhwala lowera zipatala zoti ukuku ndiye kuchipatala kuti mpaka nayi manja akafika umene kuja koma machiritso satani osabwera.